Instituto Nacional de Reforma Agraria utt'ayarakiniwa khaysa Achacachi markarusti mä centro operativo ukhamata mäki sarantañapataki saneamiento uraqi q'umachäwinakaxa. La Paz markana yaqhipa provincianakanxa janirawa uraqinakapaxa q'umachatäkarakiti. Ukatjamawa Instituto Nacional de Reforma Agraria, INRA, amtawayaraki mä centro operativo utt'ayaña Achacachi markana ukhamata mäki uraqi q'umachäwinakaxa sarantañapataki. Sí, nanakaxa yanapt'apxitaniwa, Achakachinchhakiw aka INRA sat utjaskxi, entonces nanakasti nayraxaxa documentonakxa qhanachasipxayätwa por derechos sociales, por legal, testimoniompi. Janiw utjapkitänti título. Entonces, aka INRA taypits yanapt'apxitaniwa título. Entonces, mä aporte churapxanakax, jupanakax gobierno yanapt'apxarakitani. Kawkïrtix jani saneat utjki uka uraqinak. Uksa tuqitxa Juan Rodríguez, alcalde municipal Chua Cocani, provincia Omasuyos markatsti jallallt'awayarakiwa amtäwiruxa, anchhitkamaxa 22 comunidades markanakata, khaysa Chua Cocani markatsti, niya 3000 hectáreas uraqinakaxa janirawa suma q'umachatäkatapäkiti. Casi 3000 hectáreas ukhawa nanakan municipiokan utt'ataraki, entonces ukanakaxa nanakaxa nayraqataruwa sarantayapxä tramitenakampi, saneamiento aka autoridadanakampi, machaqa autoridadanakampi, jupanakampi nayraqatar sarantayapxä. Qhanañcht'añaxa wakisirakiwa, aka centro operativo saneamiento lurañatakixa jaysarakiniwa pusi provincias markanakaru, Larecaja, Muñecas, Los Andes ukhamaraki Manco Cápac. INRA amtäwinakaxa kunjamatixa utt'ayañäki mä centro operativo, ukasti yanapt'äniwa q'umachañataki uraqinaka. Yatiyäwinsti Sonia Quispe, cámaras tuqina Williams Waywa.